Головна спортивна арена Акерману – це болюче питання для багатьох мешканців міста та можновладців. 2 роки тому тут розпочались ремонтні роботи. Гроші, що передбачали на ці потреби, за цей час освоїли. Наразі завершились умови минулого тендеру і було оголошено новий, в якому взяли участь декілька будівельних компаній. Выиграл тот же подрядчик, это строительная компания, которая и строила и маленькую трибуну, сейчас строит эту. Буквально несколько еще там недель, и они возобновят стройку, потому что финансирование с Одесского облсовета дали порядка где-то 5 400 миллионов, и из городского бюджета будет в районе 1 450 000. Спортсмен та депутат Білгород-Дністровської міської ради Олег Крамар розповідає, спочатку, коли мова зайшла про реконструкцію цього об'єкту, пропонували створити тут спортивну базу – стадіон міжнародного класу. Для цього необхідно було дотриматись певних умов, аби отримати ліцензію. Та виникли труднощі. Для этого минимум нужно 8 дорожек. Мы его уже, знаете, так вращали как глобус, чтобы у нас мы имеем 4 дорожки, у нас в лучшем случае выходило 6 дорожек, а надо 8. Но это еще не самое главное. Для того, чтобы получить лицензию международного спортивного общества, для этого нужно иметь еще поле для того, чтобы разминочное поле, так называемое спортивное ядро. Это просто легкоатлетическое поле с дорожками, чтобы спортсмены там делали разминки, а уже сюда выходили на финальные соревнования. То есть у нас такой возможности не было. Тоді було запропоновано зробити натиск на якість, а саме вимостити гарне покриття поля, встановити освітлення та створити умови для перебування спортсменів. Адже після фізичних навантажень їм необхідно прийти в норму, а тому слушно було б побудувати душ, сауну, басейн, массажный кабинет. Уже нужно делать то, что мы делаем. Ну и выходить с этих ситуаций, уже будет это на трибуну. Возможно, это, может быть, я и не прав, может быть, это будет и нормально там лет через 3-4. Но прежде всего для нормального занятия спортом нужны условия. Условия это общепризнанные, которые во всем мире есть. Это и те же там раздевалки, и те же душевые, которые сейчас жарко, да? Пришел, побегал, ну где? Щоб стояли якісь умивальнички, там щось, водички попити. Наразі залишається чекати, коли на стадіоні вже з'являться будівельники та розпочнуть роботи. На території головної спортивної арени Білого міста на Дністрі є ось така цікава конструкція, яка закрита на замок та захищена від дощу. Це сектор для стрибків у висоту. Його встановлення стало можливим завдяки громадському бюджету у 2017 році. Тоді Олег Крамар запропонував свою ідею. І завдяки підтримці небайдужих до спорту громадян вона перемогла. Як каже народний обранець, воно може стати гарним наповненням стадіону. Та завдяки такому обладнанню можна виховувати ще більше спортсменів, які будуть представляти наше місто на змаганнях. Коли ми построїмо стадіон, він має чимось наповнитися. Він наповниться такими секторами. Сектора для прыжков в длину, сектора тройним. Дай Бог, буде сектор для прыжков в висоту. У нас нет такого понятия steeplechase. Вообще, вы понимаете, легкая атлетика насчитывает десятки видов спорта, десятки. Это нужны барьеры. Steeplechase – это как, когда, если вы видели, такая небольшая тумба, на нее напрыгивает и падает как бы в яму с водой. Не обращали внимания такое? Ну, не знаю, там где-то увидите. Это метание тоже, это ядро, диск, молот, копье. Знаете, хорошо смотреть, это смотрится просто классно, когда через все поле летит там копье, такое, залетело. Ну, это надо видеть, поэтому это наполнение должно быть. Як зазначає Олег Крамар, коли його проект втілювали в життя, головною умовою було те, аби конструкція була сертифікована та з якісних матеріалів, адже тут займаються дітлахи Акерману. Я призываю всех наших сторонников спорта приділять внимание для оборудования качественного, которое будет служить долго и будет востребовано. Не такое, знаете, что лишь бы купили, оно через там, месяц поломалось и не востребовано, а то, которое необходимо, которое пользуется спросом и должно служить и нам тоже.
Поэтому я только за качественные, хорошие снаряды спортивные. Піти на стадіон у Білгород-Дністровському та не відвідати тренажерну залу просто неможливо. У цьому приміщенні колись були склади. Та кілька років тому зробили ремонт. Встановили душ та роздягальні. За кошти міського бюджету закупили сучасне обладнання. І тут займаються вихованці дитячої юнацької спортивної школи. Здесь было создано, в принципе, не для культуризма, так скажем, да, а именно для легкой атлетики, больше ноги. Ну, а в верхнем плечевом поясе тоже забывать нельзя. Мы взяли такой станок многофункциональный, который все перекрывает, то, что находится выше пояса. Поэтому больше уделено штанге, жиму, прессу, вот видите, для ног все. И как бы те условия, которые должны быть. И благодаря, кстати, заслуге депутатскому корпусу, которые поддержали и выделили деньги, это сейчас пользуется спросом, и я очень благодарен за то, что они делают такие вещи для розвитку нашого спорту. Отож, велика трибуна міського стадіону чекає на продовження будівництва. Ну а ми слідкуватимемо за процесом оновлення головної спортивної арени міста.